Evet arkadaşlar, doğal sayılarda yuvarlama konusuyla beraberiz. Doğal sayılarda en yakın onluğa veya yüzlüğe yuvarlama konusunu işleyeceğiz. Örnek 1, 988 ve 179 sayılarını en yakın onluğa yuvarla. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. En yakın onluğa dediği için onlar basamağındaki rakamı yuvarlak içine alıyoruz. Sonra onun bir öncesine bakıyoruz. Yani birler basamağını. 5'ten büyükse her durumda 0 olacak bu birler basamağındaki rakam. Ama 5'ten büyükse burayı arttırarak 0 olur. 5'ten küçükse arttırmadan 0 olur. 8 5'ten büyük olduğu için burayı 9 yaparak sıfırlanıyor arkadaşlar. 990. Buna geçtik şimdi. Bu 9'u sıfırlıyorum. 5'ten büyük olduğu için burayı bir arttırıyor. 8 yapıyor. 180. Şimdi örnek 2'de de yüzler basamağı, önce onluğa göre sonra yüzlüğe göre yuvarlayacağım. Şuraya tekrar yazayım sayıları. 3618, 6964. Şimdi önce onluğa göre yuvarlıyorum. Yuvarlak içine aldım. Yuvarlayacağım. Buraya göre yuvarlayacağım. Bir öncesine bakıyorum. Birler basamağına 5'ten büyük. Sıfırlanır. Burayı da bir arttırır. Yani 3620. Burada bu sıfırlanır ama 5'ten küçük olduğu için burayı arttırmaz. 6960. Şimdi en yakın yüzlüğe göre yuvarlayacağım arkadaşlar. Tekrar sayılarımı buraya yazayım. Evet. Yüzlük basamaklarını yuvarlak içine alıyorum ve onun öncesine bakıyorum. Yani birler ve onlar basamağının oluşturmuş olduğu sayı. Şurada nasıl 8 5'ten büyük olduğu için, burada da 4 5'ten küçük olduğu için böyle yaptık. Burada da 18 50'den küçük olduğu için sıfırlanır ama buraya etki etmez. 3600. Burada ise 64 50'den büyük olduğu için burasını arttırır. 9 10 olur. Onun sıfırı elde var 1. Burası da 7 olur. Yani burayı 69 iken 70 yapar. 64'te 0 0 olur. 7000. Yani onlar basamağında yuvarlarken birler basamağının 5'ten büyük ya da küçük olmasına bakıyoruz. Yani büyük eşit ya da küçük olmasına bakıyoruz. Büyük eşitse onlar basamağını bir arttırarak sıfırlanıyor birler basamağı. Eğer küçükse 5'ten onlar basamağını etkilemeden sıfırlanıyor. Burada da bakın aynı şeyi yaptık. 8 5'ten büyük eşit olduğu için sıfırlandı ama burayı bir arttırdı. Burada da 9 5'ten büyük eşit olduğu için sıfırlandı ama burayı bir arttırdı. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Burada da 18 50'den küçük olduğu için burayı hiç etkilemeden sıfırlandı. 3600. Burada da 64 50'den büyük eşit olduğu için ne oldu? Burayı sıfırladık ama burayı bir arttırdık. 9'u bir arttırırsak 10. Burası da 7 olur arkadaşlar. Şimdi alıştırmalarını yapalım yuvarlama konusunun. Evet, alıştırmalar. Birinci soru bir sürü sayı saymış. Bunları en yakın onluğa yuvarlayınız diyor. Evet, şurada yapalım. 8633 başlayalım. Onlar basamağını yuvarlak içine alalım ve bir öncesine bakalım. 3 5'ten küçük olduğu için sıfırlanır ama burayı hiç arttırmaz. 8630. 6328. Yine onlar basamağına göre yuvarlayacağım. Yuvarlak içine aldım. Buraya bakıyorum. 8 5'ten büyük eşit olduğu için burayı arttırır. Yani 6330 yapar. Sıfırlıyoruz ama burayı arttırarak. Ve 997 yuvarlak içine alıyorum onlar basamağını ve birler basamağına bakıyorum. 5'ten büyük eşit olduğu için sıfırlanır ama burayı bir arttırır. 10 olur. Elde var 1. Burası da 10 olur. Yani 1000. Devam ediyorum. 1941.
Onlar basamağına göre yuvarlayacağım. Şuraya bakıyorum 1. 5'ten küçük. O zaman sıfırlanır ve burayı hiç etkilemeden. Devam ediyorum. 4645. Onlar basamağını yuvarlak içine alıyorum ve bir öncesine bakıyorum. 5. 5'ten büyük eşit olduğu için, yani en azından 5'e eşit olduğu için sıfırlanır ama burayı 1 arttırarak. Bu da tamam. 7762. Onlar basamağını yuvarlak içine alıyorum. Buraya bakıyorum. 5'ten küçük olduğu için sıfırlanır ama burayı hiç etkilemez. Devam ediyorum arkadaşlar. 2613. Onlar basamağına göre yuvarlayacağım için burayı yuvarlak içine alıyorum ve bir öncesine bakıyorum. Şuraya 3. 5'ten küçük olduğu için sıfırlanır. Burayı da etkilemez. 874. Onlar basamağına göre yuvarlayacağım için burayı yuvarlak içine alıyorum. Bir öncesine bakıyorum. 4. 5'ten küçük olduğu için sıfırlanır. Burayı da etkilemez. Devam ediyorum. 874'ten sonra ne var? 5736. Onlar basamağına göre yuvarlayacağım için burayı yuvarlak içine aldım. Bir öncesine baktım. 6 5'ten büyük eşit olduğu için sıfırlanır ama burayı 1 arttırarak. 5740. Devam ediyorum arkadaşlar. Son olarak 3719. Burayı onlar basamağına göre yuvarlayacağım. Bir öncesini bakıyorum 5'ten büyük eşit olduğu için burayı 1 arttırarak sıfırlanıyor. Böylece 3720 olarak buluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İkinci sorumuz. Yüzlüğe göre yuvarlayacağız arkadaşlar. 8209. Yarıya kadar ben çözeyim. Sonra etüt şeklinde çözelim. Yüzlüğe göre yuvarlayacağım için yüzler basamağını yuvarlak içine alıyorum ve öncesine bakıyorum. 0,9. 50'den küçük olduğu için sıfırlanır ve burayı hiç etkilemez. 8200. Devam ediyorum. 7650. Yüzler basamağını yuvarlak içine alıyorum. Buraya göre yuvarlayacağım. Öncesine bakıyorum 50. 50'den büyük eşite uygun olduğu için 50 ve 50'den büyük olursa arttırarak sıfırlanırdı. Burayı arttırıyorum. 7 yapıyorum. 7700. 1748. Yüzler basamağına göre yuvarlayacağım. Buraya bakıyorum 48. 50'den küçük olduğu için sıfırlanıyor ve burayı hiç etkilemiyor. Ve devam ediyorum. 6372. Yüzlere göre yuvarlayacağım. Buraya bakıyorum 72. 72 50'den büyük eşit olduğu için 6400 olur. Buraları sıfırlanır ama burayı 1 arttırarak. Devamını şimdi etüt şeklinde çözelim arkadaşlar. Stop. Tüyo vermeyeceğim. Evet, çözüyorum arkadaşlar. 5519. Yüzler basamağına göre yuvarlayacağım. Öncesine bakıyorum 19. 50'den küçük olduğu için sıfırlanır ama hiç etkilemeden. 5'i etkilemeden. 5500. Devam ediyorum. 4337. Yüzler basamağına göre yuvarlayacağım. Bakıyorum 37. 50'den küçük olduğu için sıfırlanır ama burayı hiç etkilemeden. 4300. 2797 yüzlere göre yuvarlayacağım. Bir öncesine bakıyorum. 97 50'den büyük eşit olduğu için sıfırlanır ve burayı 1 arttırır. 2800. Devam ediyorum. 763. Yüzlere göre yuvarlayacağım. Öncesine bakıyorum 63. 50'den büyük eşit olduğu için sıfırlanır ama burayı 1 arttırarak.
Ve son olarak 9602. Yüzlere göre yuvarlayacağım. Öncesine bakıyorum 02. 50'den küçük olduğu için sıfırlanır ve burayı hiç etkilemez. 9600. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz 3625 sayısı en yakın onluğa yuvarlanırsa 3620 olur diyor. Buna göre doğru yanlış tablosunu devam ettirin. Etüt şeklinde çözelim. Stop. Evet arkadaşlar, tüyo veriyorum. Şimdi bunun doğru olup olmadığını bulun. Doğruysa buraya geçin. Yanlışsa buraya geçin. Sonra bunları çözün. Bu doğruysa buraya geçin. Yanlışsa buraya geçin. Bu doğruysa buraya, yanlışsa buraya. Ya böyle devam edeceksiniz. Sonra burada ya böyle ya böyle. Ya da böyle devam edeceksiniz. Burada ya böyle ya böyle. Evet, buyurun devam edin. Stop. Evet, çözüyorum arkadaşlar. 3625 sayısını en yakın onluğa göre yuvarlarsam bir öncesine yani birler basamağına bakarsam 5, 5'ten büyük eşite uygun olduğu için sıfırlanır ama burayı 1 arttırarak yani 3630 olması gerekir. Oysa 3620 demiş. Yanlış yani. O zaman burası gitti. Burası. Devam ediyorum. 2413 sayısı en yakın yüzlüğe yuvarlanırsa diyor. Yüzlüğe göre yuvarlanacağı için yüzler basamağını yuvarlak için alıyorum ve önceki basamaklara bakıyorum. 13. 13 50'den küçük olduğu için sıfırlanır ama burayı hiç etkilemez, arttırmaz. 2400 olur. Oysa 2000 demiş. Yanlış. O zaman cevap 4. çıkış. Yuvarlama konusu böyle arkadaşlar. Evet. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.